Ukāda, ukāda, ukāda. Kāyakaṃ, vacīkaṃ, manokaṃ သဘာဝ ဒေါသ ခပ်သိမ်းသော ပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်း အကျိုးငှာ ပထမ ဒုတိယ တတိယ တစ်ကြိမ် နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ တရားရတနာ သံဃာရတနာ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့နှင့် မိဘဆရာသမားတို့အား ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆောင်မူ၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မန်လျှော် ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ ကန်တော့ရသော ကောင်းမှုကံစေတနာတို့ကြောင့် တပည့်တော်တို့ အားထုတ်ဆဲဖြစ်သော ဝိပဿနာဉာဏ်သည် လျင်မြန်စွာ မဂ်ဉာဏ်သို့ ကျေးဇူးပြု၍ နိဗ္ဗာန်သို့ မျက်မှောက်ပြုရပါလို၏ရှင်ဘုရား။ Arahatādi navaguṇehi အရဟံအစရှိသော ကိုးပါးသောဂုဏ်တော်တို့နှင့် sammanāgataṃ ပြည့်စုံတော်မူသော nāthaṃ လူနတ်တို့၏ ကိုးကွယ်ရာ ဖြစ်တော်မူသော buddhaṃ သက်တော်ထင်ရှား သဗ္ဗညုမြတ်စွာဘုရားကို uddisā ရည်မှန်း၍ cetiyattha ဓာတုစေတီ ဓမ္မစေတီ ဥဒ္ဒိတစေတီ ပရိဘောဂစေတီတော်မြတ်အား ဝဏ္ဏ ခန္ဓာ ရသ သမ္မာနံ အဆင်း အနံ့ အရသာတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော imaṃ udakaṃ ဤသောက်တော်ရေ သုံးဆောင်တော်ရေကို demi ကပ်လိုပါ၏ရှင်ဘုရား။ Imaṃ pupphaṃ ဤပန်းကို pūjemi ပူဇော်ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Pabhāvanehi အရောင်အဆင်းတို့ဖြင့် andhakāraṃ အမိုက်မှောင်ကို vināsantu ပယ်ပျောက်တတ်သော imaṃ dīpajālaṃ ဤဆီမီးလျံကို pūjemi ပူဇော်ပါ၏ရှင်ဘုရား။ Mayhaṃ တပည့်တော်တို့၏ idaṃ puññaṃ ဤကောင်းမှုသည် āsavakkhayā အာသဝတရားလေးပါးတို့၏ ဂုဏ်ရာဂုဏ်ကြောင့်ဖြစ်သော မဂ်ဉာဏ် ဖိုလ်ဉာဏ် မြတ်နိဗ္ဗာန်ကို vahaṃ vahanto ရောက်အောင် ရအောင် ရွက်ဆောင်နိုင်သည် hotu ဖြစ်ပါစေတည်း။ Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbadhi pātughabhagā gahakūṭaṃ vitikkhantaṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhā nakkhayamisakaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbadhi pātughabhagā gahakūṭaṃ vitikkhantaṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhā nakkhayamisakaṃ. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakāraka diṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbadhi pātughabhagā gahakūṭaṃ vitikkhantaṃ. Visaṅkhāragataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakaṃ. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇa soka paridewa dukkhādomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya dveva asesavitakkanirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇa soka paridewa dukkhādomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā, atthāpino jāyato brāhmaṇassa, atthassa bhikkhave bhayanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā, atthāpino jāyato brāhmaṇassa, atthassa bhikkhave bhayanti sabbā, yato khayaṃ paccayānaṃ avedi. Yadā have pātubhavanti dhammā, atthāpino jāyato brāhmaṇassa, virūpayaṃ tiṭṭhati mārasenaṃ, suriyo va obhāseyamantalikkhaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Arahaṃ bāhirantarajayaṃ sugataṃ, āmisaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibbahupasamayamaggaṃ, sukharaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhirantarajayaṃ sugataṃ, āmisaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ, saraṇaṃ tibbahupasamayamaggaṃ, sukharaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ လူမင်း၊ နတ်မင်း၊ ဗြဟ္မာမင်းတို့၏ ကြည်ဖြူကော့ရော ပူဇော်အထူးကို ခံယူတော်မူပေထသော Arahaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါတို့၏ ကျောက်ထီးသန်းသူ အလေးအမြတ်ပြုအပ်သော ဆရာတဆူ ဖြစ်တော်မူပေထသော Arahaṃ ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်၌ မကောင်းမှုကို ဘယ်သောအခါမှ ပြုသောမမူပေထသော Arahaṃ 1500 ကိလေသာကို ဝါသနာနှင့်တကွ အထုံအငွေ့မျှ မကျန်ရအောင် အရဟတ္တမဂ် မြတ်သန်းလျက်ဖြင့် ချိုးဖဲ့ဖျက်ဆီး ပြုတော်မူပေထသော Arahaṃ သံသရာကို လည်စေတတ်၊ သံသရာကို ချဲ့ထွင်တတ်သော တဏှာ မာန ဒိဋ္ဌိ အစရှိသော မပေးစားတရားတို့ကို အရဟတ္တမဂ် မြတ်သန်းလျက်ဖြင့် ချိုးဖဲ့ဖျက်ဆီး ပြုတော်မူပေထသော Bahi antasayaṃ Nāḷāgiriṃ sesamānā Aṅgulimāla Tisso Parabhā ၏ နန္ဒေါပနန္ဒ ဘဂဗြဟ္မာ အစလသည် အပယံ ရာဂ ဒေါသ မောဟ မာန အိတ်သာ မစ္ဆရိယ အစရှိသော အတွင်းရန် ထိုအပယံ အတွင်းရန် နှစ်တန်သော ရန်တို့ကို အကြွင်းမဲ့ ချေမှုန်းကာ ဖြတ်ဖြုတ်လျက် အောင်ခြင်းကြီး အောင်မြင်တော်မူပေထသော Sugataṃ ကောင်းသောစကားကို ဆိုတော်မူပေထသော Sugataṃ ကောင်းသောနိဗ္ဗာန်သို့ ကြွသွားတော်မူပေထသော Amitaṃ မနန်းယှဉ်အပ်သော ဂုဏ်တော် ကျေးဇူးတော်တို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူပေထသော Virajaṃ စိတ်ကို ပူလောင်စေတတ်၊ စိတ်ကို ညှဉ်းနွမ်းစေတတ်သော ကိလေသာ အမျိုး အညစ်အကြေးတို့မှ ကင်းဝေးစင်ကြယ်တော်မူပေထသော Lalitaṃ စိတ်အနောက်အကျိုး ကိလေသာမျိုးတို့ မရှိသည်ဖြစ်၍၊ အလွန်မတန်မှ သန့်ရှင်းစင်ကြယ်သော စိတ်တော်ဖြင့် ရောင်ခြည်တော် ခြောက်သွယ်တို့ကို မြူကာ ပရိသတ်လေးပါးတို့၏ အလယ်ဝယ် တင့်တယ်စွာ စံပယ်တော်မူပေထသော Atulaṃ လောကသုံးပါးတွင် သီလ သမာဓိ ပညာ ဝိမုတ္တိ ဝိမုတ္တိဉာဏ ဒဿန အစရှိသော ဂုဏ်တို့ဖြင့် တစုံတယောက်သော ပုဂ္ဂိုလ်နှင့် တူတော်မမူ အတုမရှိ တဆူတည်းသော ဘုရားရှင်သာ ဖြစ်တော်မူပေထသော Saraṇaṃ ကျင့်စရာမှန်သမျှတို့ကို ဆရာမကူ တရားမူဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ထိုးထွင်းလျက် အပြီးအဆုံးသို့ ရောက်အောင် ကျင့်ဆောင်ပြီးစီး အောင်မြင်ပေါက်ရောက်တော်မူပေထသော Tibhavūpasamaṃ ဘုံသုံးပါး၌ ဖြစ်သော သင်္ခါရတရားမှန်သမျှတို့ကို အရင်စစ်လိုက်သော ဒုက္ခကြီးသာ ဖြစ်ကုန်၏။ ဝါဒုက္ခသစ္စာ စင်စစ်အမှန်ပင် ဖြစ်လေ၏။ ထိုသင်္ခါရ ဖြစ်ဒုက္ခ ပျက်ဒုက္ခတို့၏ ကုန်ရာ ဆုံးရာ ချုပ်ရာ သိမ်းရာ ငြိမ်းရာ ဖြစ်သော နိဗ္ဗာနတကမ်း တစ်ဖက်သို့ လှမ်းတက်ပြေးတော်မူပေထသော Yamakaṃ တလောကလုံးတွင် မည်သူတစ်ဦးတစ်ယောက်မှ မစွမ်းနိုင်သော ဝါရှင်သာရိပုတ္တရာ ရှင်မဟာမောဂ္ဂလာန်တို့တောင်မှလည်း မစွမ်းနိုင်သော ရေမီးအစုံအစုံ တန်ခိုး ပြရိယာတို့ကိုလည်း ပြခြင်းငှာ စွမ်းနိုင်တော်မူပေထသော Sugataṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ချမ်းသာစင်စစ် အမှန်ပင် ပေတတ်သော Saraṇaṃ ကိုးကွယ်လဲလျောင်း ပုန်းအောင်းမှီခိုတတ်သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့အား ဝဋ်ဆင်းရဲမှ ထုတ်ဆောင်ကယ်တင်၍ နိဗ္ဗာန်တည်းဟူသော ကမ်းတစ်ဖက်သို့ တင်ပို့နိုင်စွမ်း လမ်းပြနိုင်စွမ်း လမ်းညွှန်နိုင်စွမ်းလည်း ရှိတော်မူပေထသော Jinaṃ မဂ်ငါးပါးကို အောင်မြင်တော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား မည်မယား ကျွန်ုပ်သည် Paṇamāmi ရိုသေစွာဖြင့် ရှိခိုးကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. အို လောကစောင့်ကြပ် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဂတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ရေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ သုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မဏ္ဏ ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြရန် အကျွန်ုပ်သည် ဖိတ်ခေါ်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်သည် ဝေလျားများစွာ သတ္တဝါတို့၏ ချမ်းသာသုခကို ရှေးရှု၍ ကောင်းမြတ်သောစိတ် စေတနာဆန္ဒဖြင့် မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဟောကြားတော်မူအပ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သရဲစေမည်ဖြစ်ပါ၍၊ အိုလောကဆောင်ကြက် နတ်များအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်း၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ ကျောင်းစောင့်နတ်အပေါင်း၊ ရုပ်ကဆိုး၊ ဘုံမဆိုး၊ အာဃာတဆိုးနတ်အပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ သမုဒ္ဒရာစောင့်နတ်၊ ဝလဟကနတ်၊ ပစ္စုနတ်၊ စတုလောကပါလနတ်၊ တခြား ဗြဟ္မာ သုရာ ယမ အစရှိသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ နဂါး ဂဠုန် ကုမ္မဏ္ဏ ယက္ခ ဂန္ဓဗ္ဗ အစရှိသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ ဝိဇ္ဇာ ဇော်ဂျီ သပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့ တရားနာလာရောက်ကြပါကုန်လော။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ အပါယ်လေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ အကျွန်ုပ်သည် ရွတ်ဆိုပူဇော်လက်သန့်ဖြစ်သော မြတ်ပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်နှင့် မဟာသမယသုတ္တံတရားဒေသနာတော်ကို ရိုသေလေးစားစွာဖြင့် နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Tiññosanaṃ dhammaṃ paṭiccaṃ, tiññosano dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā tiññosanaṃ paṭicca avijjā tiññosanaṃ. No tiññosanaṃ dhammaṃ paṭicca no tiññosano dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ no tiññosanaṃ ekaṃ khandhaṃ paṭicca tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi. No tiññosanaṃ dhammaṃ paṭicca tiññosano dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā sahagate uddhaccasahagate khandhe paṭicca avijjā tiññosanaṃ. Tiññosaneca no tiññosaneca dhammaṃ paṭicca tiññosano dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchā tiññosaneca sampayuttakeca khandhe paṭicca avijjā tiññosanaṃ. Na hetuyā cattāri na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava. Na anantare tīṇi na samanantare tīṇi na aññamaññe tīṇi. Na upanissare tīṇi na purejāte nava na pacchājāte nava. Na āsevane nava na kamme tīṇi na vipāke nava. Na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ. Na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte nava. No natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Hetupaccayā na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā nava. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri vipāke ekaṃ. Āhāre cattāri magge tīṇi sampayutte cattāri avigate cattāri. Tiññosanaṃ dhammaṃ paṭicca tiññosanaṃ dhammaṃ sahajāto. Tiññosano dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiññosanaṃ dhammaṃ paccayā tiññosano dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. No tiññosanaṃ dhammaṃ paccayā no tiññosano dhammo uppajjati hetupaccayā. No tiññosanaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvikhandhi paṭisandhikkhaṇe. Khandhe paccayā vatthu vatthuṃ paccayā khandhā. Ekaṃ mahābhūtaṃ mahābhūte paccayā cittasamuṭṭhānā rūpaṃ. Ghatattā rūpaṃ uppādā rūpaṃ, vatthuṃ paccayā no tiyojanakhandhā, no tiyojanadhammaṃ paccayā tiyojano dhammo uppajjati hetupaccayā, no tiyojanī khandhī paccayā tiyojanā, vatthuṃ paccayā tiyojanā, no tiyojanadhammaṃ paccayā tiyojano ca no tiyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, no tiyojanaṃ ekaṃ khandhaṃ paccayā tayo khandhā, tiyojanī ca cittasamuṭṭhānī ca rūpaṃ dvikhandhi, vatthuṃ paccayā tiyojanā, mahābhūtī paccayā cittasamuṭṭhāna rūpaṃ, vatthuṃ paccayā tiyojanā sampayuttakā ca khandhā, tiyojanī ca no tiyojanī ca dhammaṃ paccayā tiyojano dhammo uppajjati hetupaccayā, kāmarāgatiyojanī ca sampayuttakī ca khandhī paccayā diṭṭhitiyojanaṃ avijjātiyojanaṃ, kāmarāgatiyojanī ca vatthuṃ ca paccayā diṭṭhitiyojanaṃ avijjātiyojanaṃ, tiyojanī ca no tiyojanī ca dhammaṃ paccayā no tiyojano dhammo uppajjati hetupaccayā, no tiyojanaṃ ekaṃ khandhaṃ ca tiyojanī ca paccayā tayo khandhā, cittasamuṭṭhānī ca rūpaṃ dvikhandhi, tiyojanī ca vatthuṃ ca paccayā no tiyojanakhandhā, tiyojanī ca no tiyojanī ca dhammaṃ paccayā tiyojano ca no tiyojano ca dhammā uppajjanti hetupaccayā, no tiyojanaṃ ekaṃ khandhaṃ ca kāmarāgatiyojanī ca paccayā tayo khandhā, diṭṭhitiyojanaṃ avijjātiyojanaṃ, cittasamuṭṭhānī ca rūpaṃ dvikhandhi, kāmarāgatiyojanī ca vatthuṃ ca paccayā diṭṭhitiyojanaṃ avijjātiyojanaṃ, sampayuttakā ca khandhā hetuyā nava, ārammaṇī nava, vipākē ekaṃ, avigatē nava, na hetuyā cattāri, na ārammaṇē tīṇi, no vigatē tīṇi. Tiyojanaṃ dhammaṃ taṃ tato tiyojano dhammo uppajjati hetupaccayā, kāmarāgatiyojanaṃ taṃ tatthaṃ diṭṭhitiyojanaṃ avijjātiyojanaṃ, tiyojano dhammo tiyojanassa dhammassa hetupaccayena paccayo, tiyojanahetu sampayuttakānaṃ tiyojanānaṃ hetupaccayena paccayo, tiyojano dhammo no tiyojanassa dhammassa hetupaccayena paccayo, tiyojanahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, tiyojano dhammo tiyojanassa ca no tiyojanassa ca dhammassa hetupaccayena paccayo, tiyojanahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ tiyojanānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo, no tiyojano dhammo no tiyojanassa dhammassa hetupaccayena paccayo, no tiyojanahetu sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo paṭisandhikkhaṇe. Tiyojano dhammo tiyojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, tiyojanī ārabbha tiyojanā uppajjanti, tiyojanī ārabbha no tiyojanā khandhā uppajjanti, tiyojanī ārabbha tiyojanā ca sampayuttakā ca khandhā uppajjanti, no tiyojano dhammo no tiyojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ paccavekkhati, pubbe dussinnāni jhānaṃ ariyamaggaṃ udayitvā maggaṃ paccavekkhanti, phalaṃ nibbānaṃ paccavekkhanti, Nibbānagotrabuddha odānatamaggataphalassa āvesanāya ārammaṇapaccayena paccayo. Ariyāno taññojanepahīne kilese vikkhambhite kilese pubbe cakkhuṃ viṭuṃ no taññojane khandhe aniccato domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Sītopariyāyañāṇena no taññojanācittasmiṃ khittācittaṃ jānāti. Ākāsānañcāyatanaṃ viññāṇañcāyatanassa ākiñcaññāyatanaṃ nevasaññānāsaññāyatanassa rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa no taññojanākhandhā itthīvidha ñāṇassa sītopariyāyañāṇassa pubbenivāsānussatiñāṇassa yathākammūpaggañāṇassa anāgataññāṇassa āvesanāya ārammaṇapaccayena paccayo. No taññojano dhammo taññojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe ñāṇacakkhuṃ viṭuṃ no taññojane khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati domanassaṃ uppajjati. No taññojano dhammo taññojanassa ca no taññojanassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ uposathakammaṃ pubbe ñāṇacakkhuṃ viṭuṃ no taññojane khandhe assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha taññojanā ca taññojanasampayuttakā ca khandhā uppajjanti. Taññojano ca no taññojano ca dhammā taññojanassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi. Taññojano dhammo taññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati taññojanaṃ garuṃ katvā tīṇi. No taññojano dhammo no taññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati dānaṃ datvā sīlaṃ tīṇi. Taññojano ca no taññojano ca dhammā taññojanassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati taññojane ca sampayuttake ca khandhe garuṃ katvā tīṇi. Taññojano dhammo taññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā taññojanā pacchimānā pacchimānaṃ taññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Tīṇi. No taññojano dhammo no taññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no taññojanā khandhā pacchimānā pacchimānaṃ no taññojanānaṃ khandhānaṃ phalasamāpattiyā anantarapaccayena paccayo. No taññojano dhammo taññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā no taññojanā khandhā pacchimānā pacchimānaṃ taññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Āvesanā taññojanānaṃ anantarapaccayena paccayo. Taññojano ca no taññojano ca dhammā taññojanassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Tīṇi. Taññojano dhammo taññojanassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Nava. Sahajātapaccayena paccayo. Nava. Aññamaññapaccayena paccayo. Nava. Nissayapaccayena paccayo. Nava. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, mātāpitugurusattha dhammadesakā ca dāyakā, Iminā mahāguṇo ahaṃ vandāmi sabbaraṃ. ဘုရားတပည့်တော်သည် အစ မထေရသံသရာမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် မပြစ်မှားအပ် မကျူးလွန်အပ်ကုန်သော ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော ပစ္စေကဗုဒ္ဓအရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော အဂ္ဂသာဝက မဟာသာဝက ရဟန္တာရှင်မြတ်ကြီးတို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဂုဏ်ကျေးဇူးကြီးမားကြကုန်သော မိခင်ဖခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ငယ်စဉ်သောင်ခြေကလေးဘဝမှစ၍ ယနေ့တိုင်အောင် လိမ္မာစေရန် ကျိုးကြောင်းပြသ ဆုံးမပဲ့ပြင်ညွှန်ပြပေးတတ်သော ဆရာသခင်ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဟောပြောပြသဆုံးမပေးတတ်သော ကျေးဇူးတော်ရှင် အရဟံတဇူ မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးနှင့်တကွ ဓမ္မကထိကဆရာရှင်မြတ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ သီလဂုဏ် သမာဓိဂုဏ် ပညာဂုဏ်တို့ကို ဆည်းပူးဖြည့်ကျင့်လျက်ရှိကြကုန်သော လူပုဂ္ဂိုလ် ရဟန်းပုဂ္ဂိုလ် အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်၏အပေါ်၌ ထမင်းတစ်လုတ် ရေတစ်မုတ်များ ပေးကမ်းထောက်ပံ့လှူဒါန်းခဲ့ဖူးသော ကျေးဇူးရှင်ပုဂ္ဂိုလ်တို့၏အပေါ်၌၎င်း၊ ဤသို့ခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် မသိ၍ဖြစ်စေ၊ တွေဝေမိန်မော၍ဖြစ်စေ၊ မလိမ္မာ၍ဖြစ်စေ၊ ကာယကံ ဝစီကံ မနောကံသုံးပါးတို့တွင် တစ်ပါးပါးသောကံဖြင့် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့သည် အကယ်၍ရှိခဲ့ငြားအံၤ၊ ဝါအကယ်၍ရှိခဲ့မည်ဆိုပါလျှင်၊ ထိုခင်ပွန်းကြီး 10 ပါးတို့၏အပေါ်ဝယ် ပြစ်မှားခဲ့မိသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ရိုသေစွာဖြင့် တောင်းပန်ဝန်ချ ကန်တော့ပါ၏အရှင်ဘုရား။